Matindog po kita para sa novena ni St. Jude Thaddeus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made a sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle St. Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle St. Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession.
Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Orasyo Imperata, pamigbi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumukan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan asin naotoban sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin nga namamatay an minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang nabilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawing antig initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kami magtalubo na maging maresponsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang na nga ipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan na Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigbi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamigbi mo kami. Sa ngaran ka na Ma, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang mga intensyones kan sa tuyang sa tamisa iyong mga minasunod. Thanksgiving offered by Joey and RB. Nolasco family. Special intention for successful PRIUSA application offered by Maylene Lagos. Para sa kapingaloan ka mga minasunod na kalag, Beda and Larry, offered by Noni Nation and family. Para sa gabos na kalag, dulot ni Joey and RP, asin gabos na kalag, dulot ni Ana B. de la Paz.
Sa liwat, Diyos maray na aga sa gabos mga tugang. Ngunyan Webes antes kan Epifania. Matindog na po ang gabos, as sinawiton niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran ka na maasid kanaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na Jesucristong kagunang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pagkisumaro ka na Espiritu Santo, mapasayin do kabos. Asin sa inyong Espiritu. Maray na aga sa ito kabos mga tugang. Marahay na agaman po, Padre. Ako unta, an sa tuyang mga kasalan, ngani magkani ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay ka mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Ika nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo, mahera ka. Ika nagtutukaw sa to ka nama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan na sin makapatawadan sa tong mangkasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibig kita. O Diyos na sa paarog asin katukduan, kan mga obispo na si San Basilio asin San Gregorio, pinagkanigong paliwanagan ng sa imong simbahan, warasan na mimibig kami, na makanod kami sa kapakumbabaan kan sa imong katotohan, asin maimbod na magibo kay ni sa pagkamot, huli kay Jesucristong, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay iba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa enot na surat ni San Juan. Putikon ang tawong dai nagtutubod na si Jesus iyo ang Mesiyas. Antikristo ang tawo na dai nagtutubod sa Ama asin aki. Hulit ako nagtutubod sa Ama, dai makakanigar sa aki. Kunan aki minimidbid, kaipuhan na ang Ama, midbidun man. Papagdanaya sa indong puso ang mga itinukdo sa indo sa kapinunan. Kun an mga itinukdo sa indo sa kapinunan, nagdadanay sa indo, mabubuhay kamo sa aki asin sa Ama. An ipinangako sa indo kan sa iyang panuga, iyo ang buhay na daing kasagkoran. Ini isinusurat ko sa indo, dapit sa mga buot na maglagalag sa indo. Alagad kamo, ang lahid na itinaon niya sa indo, nagdadanay sa indong puso, asin dai kamo nagkakaipo nin magtukdo sa indo. Ang lahid na itinaon niya sa indo, nagtutukdo sa indo kan gabos na bagay, katotoohan ang ilinahid sa indo, bakong kaputikan, dapat kamong magdanay sa iya, siring na sa itinukdo niya sa indo, kaya namumutan kong mga aki, mabuhay kamo dyan kay Kristo, tangani na kun siya magpahiling, magkaigwa kita nin bilog na pagsarig, asin dai kita masupog sa atubang niya kun siya dumatong. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Nahiling kan gabos na puro nindaga ang kapangyarihan nin Diyos. Nahiling kan gabos na puro nin daga ang kapangyarihan ng Diyos. Bagong awit, awiton sa kagurangnan. Huli taguminibo siya nin mga ngangalasan. Sa sadiri niyang kusog asin banal na takyag, nakamtan niya ang kapangganahan. Nahiling kan gabos na puro nin daga ang kapangyarihan ng Diyos. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Ipinahiling ang sa iyang katanosan sa mga banwaan. Narumduman niya ang sa iyang pagkaherat, asin pagkamuot sa harong ni Israel. Nahiling kan gabos na puro nin daga ang kapangyarihan ng Diyos. Ang gabos na puro nin daga,
nakahiling kan kaligtasan nin sa tuyang Diyos, mag-awit nin maugma sa gabos sa daga, umawon sa mga awit asin kurahaw nin kaugmahan. Nahiling kan gabos na puro nindaga ang kapangyarihan nin Diyos. Matinog na po ang gabos, asin ipagrukyaw niya to ang banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong spiritu, pagrukyaw kan Ebanghelyo sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Siring kay ni ang pagpapatutuo ni Juan, ang mga Hudiyo sa Jerusalem nagsugo nin mga padi asin Levita sa pagapot sa iya, si Isay ka. Siya nagtuga asin hayag na nagsabi, bako ako ang Mesiyas. Hinapot siya ninda kung siring si Elias ka, nagsimbag bako. Ano ika ang propeta? Nagsimbag bako. Huli kay ni naghapot sinda si Isay ka, nagkakaipo kami nin simbag na ikakatao sa mga nagsugo sa mo. Sabihon mo kung si Isay ka mananggad. Si Juan nagsimbag, ako ang tingog na nagkukurahaw sa kadlagan. Tanusan nindo andalan para sa kagurangnan. Mga tataramon ini ni Propeta Isaías. Sa mga sinugo, igwanin mga Fariseyo asin mga ini naghapot, kung bako ka ang Mesiyas, bako ka si Elias, bako man ang propeta, daw tay ka nagbubunyag. Si Juan nagsimbag, ako nagbubunyag sa tubig, sa tahaw nindo, may saro na dainin do bidbid, asin siya madigdi kasunod ko. Di ako maninigo na maghubad kan bukos din sa iyang mga sapin. Ang mga bagay na ini nangyari sa Betania, sa ibong napangpang kan Jordan, duma nagbubunyag si Juan. Mga tugangan marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na aga sa indukabos mga tugang, ikaduwang aldaw kan bagong taon 2025, pinagseselebrar niya to ang memorial, ang kapistahan kan duwang obispo, asin man doktor kang simbahan, na mga nabuhay kang 4th century, si San Basilio, Saint Basil, asin man si Saint Gregory. Si Basilio, ipinangaki duman sa Cappadocia kang taon na 330. Asin man midbid ining si San Basilio, ninhuli sa iyang tali, asin sa iyang dunong. Nabuhay siya bilang sarong ermitanyo ni nagkapirang taon bago siya pinangaranan na obispo kan Cesarea kang taon na 370. Bilang obispo, ining si Basilio, nilabanan su heresy kayto na inaapod na Arian heresy. Asi nagsurat din kadakol ng mga libro, tangani na i-explain kung ano ang Santissima Trinidad, tangani i-explain kung ano ang inkarnasyon kan sa tuyang kagurangnan. Asi nagadan siya, January 1, 379, in the year 379. Si San Gregorio kang nasyansen,
amigo ining si Basilio, kaya permisid ang magkaibanan. No? They were best friends. As in, pinangaki man siya kang taon na 300. Kan aki pa ining si Gregorio, na midbida niya si Basilio, mantang nag-aadal sinda sa Caesarea. As in, kang taon na 381, naging obispo man ining si Gregorio, dumansok sa Constantinople. Nagadan siya kang January 25, year 390. Asin man ining si Gregorio, matibay mag-sermon. Asin man, madunong man. Inaapod siyang the theologian, minhuli sa iyang dakulang pagkaaram, asin man tibay sa pagsermon. Pinagdeklara ining mag-amigo na obispo kan taon 1569. Asin pinagselebrar ang sa inang kapestahan na magkasabay poon kang 1969. Sa satuyang liturhiya sa ngunya na aldaw, nadagog niya to si San Juan. Nagtataram sa parehas na enot na pagbasa, pati naman digdi sa satuyang ebanghelyo, manunungod sa persona kan satuyang kagurangnan, ang Mesiyas, ang sinugo. Asin, pinagsasabi sa tuya ng satuyang identity bilang paratubod kay Kristo, dapat ma-define kan satuyang relasyon sa iya. Bako garibaga na sa satuyang buhay, day mahiling na kita nagtutubod sa mahal na Diyos, kundi ang satuyang buhay it should speak eloquently of our oneness, of our relationship with Christ. Duman baga sa enot na pagbasa, hali sa enot na surat ni San Juan, pinagpapagirumdum kita, na kita bilang mga Kristiyano, kinakaipuhan magtubod duman sa pinadara kan mahal na Diyos bilang Kristo. Asin, magkaigwan relasyon sa iya. Asin, sabi duman ni San Juan, if anyone does not profess Jesus as the Christ, then such person is a liar, utikon. Pag di nahihiling kan mga tawan sa tuyang relasyon sa mahal na Diyos sa tuyang buhay, maski kita Domingo kaya urual daw na nagsasabi sa simbahan na Amen, asin Aleluya, utikon da kita. Malangani sa Ebanghelyo, sa persona ni Juan Bautista, iyuman iniso sa iyang pinatutuuhan. Kan pinagparahapot siya kan mga tao, ikabaya ngayaan Mesiyas. Sabi niya, bako. Ikabaya ngaya sa propeta, bako. Den ngaya sisay ka. Ako ngaya su boses na nagkukurahaw sa kalantadan, ihanda ang nagihan pasiring sa kagurangnan. Iyuman ini an bukasyon niya to sa hiling ko, pagpapagirumdom ng unya na bagong taon, balikan niya to sa tuyang bukasyon na kita tagapagturo kay Kristo. Na kita dapat bilang mga Kristiyano nagtutukdo as nagtuturo duman sa tuyang pinagtutubudan. Ang personal na hapot sa tuya ngunyan, sa tuyang pagpapadagos kaining selebrasyon kan Christmas, sa pagselebrar niya to kan pagkanitawo kan mahal na Diyos, inaako taman daw talaga an sa iyang influensya sa satuyang buhay bilang satuyang kagurangnan. Nahihiling ta daw na itong umboy na ipinangaki, nagdakula, tanganing iproklamaan marhay na bareta sa paagi kan sa iyang buhay, pagministro, kagadanan, asin man pagkabuhay liwat. Digdis sa tuya na pagpuon kay ining taon, hagado niya to, nalugod mas magsarig an sa tuyang pagtubod. Asin man mas mamidbidan niya to ining Kristo na ipinadala sa tuya bilang Mesiyas. Ginumdumon niya to sinabi kan sa tuyang kagurangnan, kung si Isay an maako
sa ampangan kan ama, aakuon nyaman sa ampangan kan sa iyang ama. Lugod ining sa tuyang pagiging Kristiyano, pagiging Katoliko, magliwanag sa satuyang buhay sa bilog na taon. Amen. Magpamibikaw mga tugang, tanganingan sako, asinan sa inong atang makumalugod kan Diyos sa mang makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, ako ay ning sakripisyo kan sa imong banwaan, tanganing adinidulot para sa kamurawayan sa imo, sa kaumawan ni San Basilio asin San Gregorio, magwara sa muning kaligtasan sa gudpaman, kuligi Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas. Dadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Kulikan misteryo kan tataramo na nanilaman, ang bagong liwanag kan sa imong kamurawayan, nagtingraw sa mga mata kan sa mong isip. Tanganing sa samong pagbidbid sa Diyos na nahihiling, sa pagkamot, mabihag niya kami sa mga day nahihiling. Kaya kaiba kan mga angeles sa sinarkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no naukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga panukan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minarigi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni gadang-gadan banal, burabod din gabos na kabanalan, kay ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ng tinapay asin magpasalamat binaakini, asin tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, idi pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
An pagkagadan mo kagurangnan ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagkod na ikaw magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadaan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagkikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangdanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, lalong-lalo na si Judith, asinan gabos na mga gadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen ni Nakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupa nakapagaygaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, maghomawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki imong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon na sinipinatuod kang Diyos doon na kaugalian, nangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahatean mo, mangyari ang buot mo sa daga ng siling sa langit, ang samong kakanon sa aroaldaw itao mo sa muyak unyan. Asin patawadan mo kami sa samong mga kasalan, siling na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hada kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa gabos na maraot, damimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong paghaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglao masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Huli tas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu Kristong gagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katorinongan ni winawalat ko sa Indo, an sa kong katorinongan ni tinataw ko sa Indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya patuninong asin magkaburunyog susog sa imong kabutan. Ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong spirito. Pagpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Mga tugang uyan, kordero kan Diyos, Yesu Kristo. Siya nagpapara kan manggasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, baka akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, sinasa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri,
Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may herako na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you loved God so much when you lived upon the earth. You were known even then as a great miracle worker. So great did this power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Mabibi kita. O Diyos na makakamhan lang langit no na lamesa, magpakusog asin magpatalubo kan langit no na kusog sa gabos na nagseselebrar, kan kapiestahan ni San Basilio asin San Gregorio, tanganing magtimos kami kan bilog na balaog nin pagtubod, asin maglakaw sa ipinahayag na dala nin kaligtasan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po ang gabos para sa pamibi sa jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na ibinaras mo sa imong aki, si Jesucristo sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom, sa kahadaan mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo na kami da imapagal, sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ini mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit, asin bagong daga, na pagkatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan jubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino, nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit, ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaaban, kan kaugmahan asin katoninongan, kan samong paratubos, sa saimo sa muyang Diyos, banal sagkod paman, ang kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po kita ng second collection, para po ini sa pagmantinir ka mga pasilidad kan sa tuyang parokya. Sa Enero 6 sagkod 8, aldaw nin Lunes sagkod Miyerkules, magkakaigwa po nin Triduum Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre
niyaon sa may parish office, ang mga kalagkan buot niya tong girumdomon. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana, anonymous donors, 30,000 pesos, 5,000 pesos, duwang tig 1,000 pesos, tulong tig 500 pesos, Yowls family 900 pesos, a devotee 3,000 pesos, Piojo family 900 pesos, Emma and Wakinda F 400 pesos, Mitzi Gail Peñaflor 400 pesos. Diyos mabalos po. Ang kagurang nan mapas sa Indo, Imong spiritu, sin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan na nama asin ang Aki asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.